Celso? Eu que tenho que pagar a Celso. Agora vamos lá, tá com esse pote que você não quis ver, não? Como é que eu? Volta um, é que eu? Oh my god. Eu vi pelo que eu chamo a atenção, ele é um spawn, mano. Como é que é grande velho, olha aí, tu também spawn? Ai, Bruda, take your back! É bom, tu tá me roubando aqui, vai lá, mano. Oi, tá bom, mano. Valeu? Ele é bunker, tá aí? Nossa, não! Não, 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 Palha, olha, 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 eu não sei se ele pode porque é andar. Não, mas ele foi, mas ele não pode fazer. Fan lancer des grenades là, c'est ça.
devant moi, là. J'en ai un 4 points. Véhicule. Non. Il n'a pas la ligne rouge. Il est à deux dans le véhicule. Ah, il va avec le véhicule. Bon. Bon. Ils ont pas en train de se faire. Ah, là, ils vont pas être en train de se faire. Ah, c'est bon. Ah, c'est bon. Ah, c'est bon. C'est la DCA là, j'entends le bruit, ou c'est l'autre DCA? C'est l'autre DCA. Ouais, c'est pas d'autre DCA. Then I go. I just want to pet me and get right here. Ah, c'est pas bon, tu restes dans le bunker. Moi, je fais tout le temps de la bunker. Ah, c'est bon. Ah, je sais pas, ça fait quoi, là. Ah, c'est réparé, les mecs. On dans le bunker. Arrête un peu. Yeah, it's not good, man. Oh my god.
prends à gauche, tu mets ça sur le bunker, puis tu calais ça, ça descend au plus grif. Il va dans le bunker de bout. Ça serait bon de le laisser sur la DCO aussi. C'est bon, il est partout, là. C'est pas partout, là, la DCO. Oh my god. Oh my god.